Proses investigação ba caso tolo nulo resto em rua Husi Rayoa, incluímos rohak solo que se dá o cremata. Povo Tony Rayoa, toras ne reina fate resultado investigação, Husi processo aquisição rohak solo, no mos projeto balo, nebe ia indício corrupção. Mas que nune, Comissão Anticorrupção segunda semana ne declara, processo ba caso hirak ne se dá o cremata. Kaso rohak solok ne karak masa ta tetan ba mane ita po cira ho publik ata los duni komisaun ante ko bersang hal hela investigasaun ba prozetu hamutu 32 prozetus i hazims nebe hosi investigasaun ba i prozetu turun resen rua i hazims ne ia proses depois de lá ia proses de investigação né incluímos proses bai aquisição ou rola né ro axolo né né investigação ada unita lá Comissão Anticorrupção Tur Verdial ia det competência ho de halo investigação ba crime sira ne be delega ho si Ministério Público halo investigação ba crime sira ne be delega ho si Ministério Público o enhira ita kona termina ono ita remesa ninia resultado ba Ministério Público pois o sino ministério público mahalau kontu ne kenar hare kata ko sira tutor investigação ne se provas ne suficiente para ta hala acusação sira hala acusação se natom para tu bele hala arquiva sira arquiva ou se falta sira bele haruka fila falma ya kak para pois kontu ne hala investigação para tu bele completa tam prova ser no mesmo necessário. Enquanto orçamento geral estado ri huru ro nulu resing ida nebe aloka bara ewa zims hamutuk tokong atus ida ro nulu resing hitu dolar americano. Husi total orçamento ne koloka ba salario vencimento tokong sanulu resing ida resing, ben estar tokong ro nulu resing tolu resing, capital minor tokong rua resing, capital desenvolvimento tokong wal nulu resing lima resing, no transferência pública tokong hat resing. Incluimos tokong sanulu resing hat, ori finaliza ro hak solo. Juliana Soares, Maritura Costa, GMN.